car tout a une fin. À Tresserre se déroule chaque année fin octobre la fête des sorcières, la Fiesta del Bruce en catalan. Les sorcières catalanes sont à la fête. Cette coutume est à l'origine de nombreuses réjouissances. Mélina, la fille du forgeron espagnol, participe avec ses joyeuses copines à un déferlement de rires et de gaieté. Mais encore jeunette, elle doit écouter son père. Minuit vient de sonner à l'horloge, elle doit rejoindre le cocon familial. La nuit est noire, Mélina peureuse. Qui veut être son chevalier servant et la raccompagner? Léonard, le grand dadé, le simplet du village, se propose fièrement. Il gonfle sa poitrine, jette un coup d'œil narquois au copain rigolard. Lui est prêt à prendre soin d'elle. Les voilà tous deux partis. Le ciel est lugubre, hostile. Mélina hâte le pas, mais Léonard se dit fatigué et la retient. Il l'oblige à s'arrêter dans le sentier solitaire et Mélina, sur le sol projeté, sent soudain un lourd poids sur son corps. Au-dessus d'elle, elle voit un visage tordu, hagard. Elle a peur. À sa peur se mêle la souffrance. Des mouvements durs, saccadés, heurtent son petit ventre. Elle ne peut crier, car une poigne impérieuse sur sa bouche est appliquée. Ses yeux pleins de larmes n'arrivent plus à supplier. Bientôt, sec ses jambes souillées, elle perd connaissance. Léonard est reparti. Il a fui, la laissant de son triste sort peu à peu émerger. Réunissant ses dernières forces, elle se lève et retourne chez elle, titubante, pour se blottir dans les bras de son père et lui dévoiler l'infamie subie. Mélina, mon trésor, ma toute petite. La nuit se poursuit, heurtée par les sanglots de Mélina, et déjà le matin pointe. Manuel part rejoindre la forge où maints travaux l'attendent. Il est bouleversé, plus très attentif à sa tâche, ce qui devait arriver arrive. Il glisse sur le sol enduit de graisse et huile répandue. Tombé à la renverse, inanimé, les efforts pour le réanimer restent vains. Nous n'épiloguerons pas sur le deuil et l'enterrement tragique de Manuel. Restons-en là. Dès le lendemain des funérailles, Mélina part, abandonnant Tresserre. Une année passe. Une idée alors lui vient. Retourner à Tresserre, lieu de ses joies et malheurs aussi. Tresserre, synonyme d'un seul mot. Vengeance, vengeance. Arrivée donc, sans rien laisser percer de ses sentiments, muni du pistolet que son père avait précautionneusement dans ses outils rangés, elle va au café des bons amis, où se retrouvent tous les jeunes du village. Elle repère vite les joyeux drilles, Jean, André, Nick, Adèle, Jeannette et Léonard. Léonard, toujours aussi lourd, godiche, lui souhaite dans un piètre langage « Bienvenue ». Mélina, pleine de haine, l'écoute, mais sa conscience prépare sa vengeance. Gentiment, presque aguicheuse, elle l'invite à être son chevalier servant pour une petite promenade le long des rives feuillues du Tech. Tous deux avancent et Léonard se rapproche, près, très près de Mélina. Soudain, il touche son corps, ses seins, son cou et cherche sans aucun égard à l'embrasser. Mélina le repousse violemment. Perdant alors l'équilibre, il chute brusquement dans l'eau glaciale de la rivière. Son front heurte une grosse pierre. Peu à peu, l'eau devient rouge. Léonard, inconscient, est le jouet de cette eau vagabonde qui prend plaisir, dirait-on, à se mouvoir tout autour de sa tête en des ondes circulaires de plus en plus sanguinolentes. Mélina regarde la marge coulissante qui s'étend. Un pauvre petit sourire sur ses lèvres se dessine. La nature l'aurait-elle vengée? Ne serait-elle pas en fait la vraie justice par-delà les hommes et le temps? Mélina s'adresse à Léonard, l'incitant à percevoir l'innommable bonheur qu'éprouve enfin la fille qu'il avait salie, souillée. Mais Léonard est insensible à ses vociférations. Pour toujours, il a quitté le monde des vivants. Mélina essaie de comprendre. Certes, elle est vengée, mais à quoi rime désormais sa lamentable vie?
Rien n'éclaire en elle, et tremblotante, elle se dirige lentement vers la source du Tech. Le Tech chante, rugit la complainte des isolés, des mal-aimés sur Terre. Mélina trouve un allié. Seul le fleuve lui permettra de laver tout son être. Seul il aidera à rejoindre l'être aimé. Le visage empreint d'une sérénité presque surnaturelle. Sans appréhension, Mélina se dirige vers l'eau. Peu à peu, l'eau recouvre son corps. Elle se laisse envahir et souriant murmure « Papa, papa ».